Аргунехь хьалаьцна накъост ву. Цо хӀун боху хьуна? Цуьнан да сотрудник милиции ву, шайтӀанаш вийна ву цуьнан. Алфа блокация йоццу чу кхоьссина, только остины гневаются, когда дело касается религии. Цхьаболу подписчик нийса кхетта. Агар хӀунда ю хаьий шуна? Ицца паччахь веанчу нах, Ӏелам нах царна кхаа десахь яц, ву хьегӀа а бина, аса коьртачуьра хьа а ца лаьцна, ву со сайн да вийначу хӀуманашна тӀаьхьахӀоьттина дела, цундела ву со пагал. 17 лет пацану. Представь, кхин хӀокху дуьнен тӀехь кхин хӀун доккха хӀума хир ду аса. И муха хилчи, хӀокху дуьненахь сийна цӀе яьлла хьама и вийна хилчи дон. Цуьнан да вац и вийнарг дон. И шен да вийнарг дон, лах стагал яц. Чу иккхина веддаш, шаьӀас. Шен дас шен тӀаьхьенна дина къамел дийцича, со и дон дӀа а ца вуьшна, ойла еш Ӏийна. Цу и къамел дина дӀаса Ӏаш, да вен вийна. ДӀа а вига. А вукхара хӀун буьйка боху, удуго мила велла? Ихне идеология дас. Дин, гӀиллакх, яхь, юьхь цаьрца цхьаьлли цхьа хӀума яц цаьрца дон. Веш Ӏаш ву со дас дон. Кхин хӀокху дуьнен тӀехь кхин хӀун доккха хӀума хир ду дас дон. И муха хилчи, хӀокху дуьненахь сийна цӀе яьлла хьама и вийна хилчи дон. Цуьнан да вац и вийнарг дон. И шен да вийнарг дон, лах стагал яц цуьнан.